الحمد لله الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح هذه الأمة وتركنا على محبة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فعليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فأيها المؤمنون والمؤمنات أحييكم بتحيات الجنة بتحيات مباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pupujian, iwan sasanglitan, tuput pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin tuan, nagpapanjari, sindumi wan adlaw, nagsusubli-subli, hasupaya, kaingatan, iwan kakilahan niya, isiusyo naman imawaya, tumumtum, mangannal, iwan mawaya, mga yukampunan kaniya. Amuin Tuhan, makasih malasa, ha mga manusia, daran nangangayo kaampunan kaniya. Gasin sabdasin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banglong niya amafung sing hadis, banglong nin manusia, amuin bangwayroon na, manusia mangayo magdusa kanya, amuin mangayo kampunan, maghinang na sabsiya, magpapanjari na sabihin Allah subhanahu wa ta'ala, mga manusia, mga tumpukan, kauman, amuin nagdurusa, asupaya naman aun mangayo kampunan kanya. So insyaallah subhanahu wa ta'ala, bangmaan murah-murahan, matarbilang kita niyo mga taymangud, pamanga sila manusia, masub, amuin mangayo kaampunan po Allah subhanahu wa ta'ala. Magnagsaksi ako, wayroon Tuhan mapatut sumbahon, hakasabunnalan, buat malingkanin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin Tuhan, di maghajat, sin tatawangan sin kataan piapanjari, buat malingkan in piapanjari, in maghajat sin tatawangan niya. Amuin Tuhan, di pagkaroon, di magtug. Amuin Tuhan, in kusog niya, wayroon na sumiwo, di nga kataan pipanjari niya. Iwan, magnagsaksi ako, sabunal in Muhammad, anak ki Abdullah, daak niya, salta ipon niya. Amuin Nabi, Rasul, amuin wala nakatug marayaw, wala nakakaun marayaw, wayroon nakapag dunya parasahan marayaw, hasawag pagmasusa, haummat ini, haummat niya kato katan, mga taymangod, bangbiya diin nawaha, in kahawon niya, kato daya katigidluman, sin maksiyat, matto, harap matto, pakasawahan, sin hinang ibadat. Salam, iwan salawat kaniya, amuin Rasul, nagnasihat a ummat ini, nagpasampay sin risala, nagpasampay sin amanat, amuin wayroon siya binin, uno naman, ibadat, ikasok ta pa Allah subhanahu wa ta'ala, namit yan ikalayo ta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biasabda niya, ma taraktu syai'an yuqarribukum ilallah illa wa ma amartukum bih. Wayroon na ako lang nabinin, lang sin Rasulullah, wayroon na ako binin uno hang tingi ibadat,
ikasuok niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Buat malengkan, piangdakan ko na kanyo, hindo ko na kanyo. Hambuk riwayat, wa ma taraktu syai'an yuqarribukum ilal jannah wa yubaidukum minan nar wa qad a'maltukum bih. Masya Allah. Ay wayroon na kulong niya, binin uno-uno, tinggalan uno-uno. Amuin ikasuok niyo pa Allah, ikasuok niyo pa jannah. Wa yubaidukum minan nar, iwan ikalayo niyo dengan nar ka jahannam. Ikalayo na to dengan rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad a'maltukum bih. Buat malengkan niya to, hinang ko na, piyasampay ko na kanyo, hindo ko na kanyo. Makanda, di makaligot di manusia, di makadaway manusia. Laong nila, aun binin ibadat, aun way piyang hindo ibadat, sin alaihi salatu wassalam. Suway, mga yuka, taubat, in mga manusia ito, amoy nagbabayta, in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aun binin, masiwi, doon na ka masiwi, iwang malagbo para kala, pag ibadat, amoy way na kang hindo kato. Iwan hamang salam iwang salawat namikyan dalanganan pamanga sila sahabat panaiwan sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amoy wala nagbati laul tiyok nila indugo iwan nyawa nila hasupaya na sadya amoy mawut inaga ma Islam harap pawak pamasa na to ini. Amoy mga manusia, wayroon piyag ganti. In kasaddapan, kasusuwan dunya. Matuk papag-iman nila, papag-araman nila. Biya na sinambok sahabat, si Abdullah bin Hudafa, radiyallahu an. Kiaulungan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hawak tuman pagbuno, iwan si mga sahabat, iwan si mga Romans. Nomos man ito simbuno, nakasagdaw mga bihag in mga Romans. Hapak ingat, sin nakura, sin sultan, sin Romans, aw nahambok sahabat nabihag nila. Kasawag, hawak tuyat to, puas naman kawapat sin Rasulullah, in mga sahabat, tanog na sila. Hakahula-hulaan, ahwa sin Arab Peninsula. In mga sila ini pangatod si mga sila amoy bukong pa Muslim biya sila mga Superman sab haman niyo tiyo wakto na-conquer nila in dunya doon man laong sin sultan sin Roman siyaon dahil kita lang niya daha marilaw na yung sahabat na sagdaw niya yan doon mayan Abdullah bin Hudafa kiaulungan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yasuo na siya. Dihilan siya kondisyon. Long niya. Yakaw long niya. Mano siya. Idihil kulong niya. Inhangto nga. Sin pagkasultan ko. Sin pagkawasa ko. Iwan paasawahon ko kay mo inanak ko. Hambok kondisyon adya. Ibin min aama mo. Long Abdullah bin Hudafa. Abdullah bin Hudafa, hambok siya bata bago waktu ito. Inlong niya, di kulong niya pagganti. Misam palong niya, unong ingidihil mukha ko. Kiyublanin in sultan, asawa ba, yung mga manusia, amoy nag-aapas-apas in dunya. Nag-aapas in kasusuwan dunya. Kalilimuan sin dunya. Bang sila makamit manusia, amoy wayroon baya na dunya. Biya masakit siya. Sabihin, maiyan niya pabaran niya. Biya ako lang niya dupang, naglawag lang niya, nagmoto din alta ini, sa sumakawain sila ini. Wayroon baya alta. Long niya. Bangkaw long niya, di mawaya. Na, hingkataan sin Muslim, iwan mo yan, nabihag na mo. Sampil ikaw. Na, patayon na mura ko. Patayon na mura. Na, kima na. Diak na sin sultan yaon. In mga tindog niya, pakao ng buok, kawa paglulutuan malaggo. Ang pabyutangan lana, ang papyapasuan kayo bawa niya.
kima na yan ni mga itindog sin sultan yaon hamok iwan Muslim sin Abdullah bin Hudhafa paghulog yulog mo to pa kawa dakula yaon nagbubuka ni lanan niya sa mata-mata kita i Abdullah bin Hudhafa nakakita na kamomin fried chicken yaon amoin nalawa inunod niya sa sin paso sin lana amoy atin jimato kita sa mata-mata i Abdullah bin Hudhafa unulong niya yasa po siya nagbalik sin sultan unulong niya ibin mo na lang agama mo in agama Islam piya na lang niya paasawahon ko kay mo inanak ko wairong pakulong niya isiw-siw mano siya di adun niya i-offer ko yung anak ko bot malinggan kay mura iwan lang niya idihil ko pa inhang tunga sim pagkawas ako hang tunga sim pangalda ko di na sa dyan agama Islam lang i Abdullah bin Hudhafa hatukas sim panindog niya hakusog sim panindog niya lang niya la di kulong ni Evin misang palong niya uno indihil muka ko masyaallah hawak tuman siya na dahon na siya matuyo ihulog palong kawa yaon na timangis ya Abdullah bin Hudhafa kita sin tindog sin sultan masyaallah long mangkato lang sin tindog sin sultan mangkato rin diyan nakura timangis na timangis lang na timangis alaw sin sultan dahan yung magbalik mari limunok ipag-iman doon man iyan siya magtuloy unulong niya maya na kulong niya laong sin sultan alaw niya Abdullah bin Hudhafa atod ka mga tayo mangod sin panindog nila di nila ipagganti di nila ipagdarang in pag-iman nila in pag-arama nila sin manyutyo alta sin manyutyo kawasa idihil ka nila sin mano sin kataan sin mano siya hawak tuwad to naong niya yakaw sultan ayaw kaulong niya kukan sin timangis ako limunok yung pag-iman ko sa timangis ako lang niya sa lang niya kaya tumtuman ko ako nakuha buok danyawa nawangin nilang niya amoin ikahulog na ako pagkawayon malawa na siya inkawayan ko lang niya bangsad diya mapangayo ko pa Allah subhanahu wa ta'ala ako nakuha hanggatos niyawa asupaya hanggatos niyawa yato ikarihil ko pa ang buka katanya to hakarna sin Allah subhanahu wa ta'ala masyaallah hamok riwayat pa bangsad diya lang niya mapangayo ko pa Allah subhanahu wa ta'ala dihilan ako niyawa biasin tahod sin buhok atawa bahi mo timubo pabaran ko amo ito yung kawayan ko pangayo pa Allah subhanahu wa ta'ala hasupaya ikarihil ko to katan pa Allah subhanahu wa ta'ala paaraman niya amo ito in mga sahabat mga taymangod why sila nagpikil why nila piyagdarang why nila piyagganti in pag-iman nila hasupaya sadya mawot in agama Islam di kato amo na agama wayroon na tatay maon buat aadlaw akhirat buat malengkan in agama Islam amuin agama bangis yung namalling bininin agama Islam tanto siya na sa luki-luki sa lusong-lusong mano siya aadlaw akhirat amuin agama lang sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in agama ko ini in agama Islam mabut siya pakataan binaywayan yabutan sin dumi madadlaw masyaallah kanda di na kita ni mainino sampai biyaon miyawot in agama Islam hasawag sin pagmatuyo sin mga sahabat murah-murahan Allahumma ja'alna minhum amuin matayo bilang kita ng kanila wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr iwan magsalang sukul kami pahambok guruk sin kami President sin Nidaul Islam amoy nagdihil opportunity ha program nini amoy pagtaon taon na mo sa Autos Shabab suara laong niya tingo sin mga sila bata bago iwan pa mga sila amoy
mga bariman, mga mu'min, yan na pamaymayan nila, imaalog sin computer, laptop, imaalog sin TV, imaatod, ani daul Islam, Islam TV, Channel 50, amuin mga sila, bariman, long sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan yashba'a mu'minan min khairin yasma'uhu hatta yakuna muntahahu al-jannah. Mga bariman, di lang niya pag sumuhon, mga pagkaon di pagkansuhan, sin karayawan, amuin karungukan nila, kakitaan nila, hatta yakuno, bimana, hinangon di sila sumuhon, maghinang, dumungog, ang mga ilmo, pangadyan, buat malengkan, hatta yakuna, muntahaw al-jannah. Buat malengkan long niya, in kaaunan din sila, in hantian nila, in ending nila, yun sila halawang suluka. Amuratin, hali-hali nila, amuin yun na sila, halawang sin suluka. So inshallah, ama hapon ini, tagnaan ta, kumita kita mga nakauna, bata bago, kalo naman may nang sila uupihan, sin kita, mga bata bago, garandilan, sin mga masa nakauna, amuin alladina, amuin mga sila nakapinda, sin history, sin agama Islam. Bangmayan mga sila ini, may nang nato, example, uupihan, hapang agama to biyaw, pangawi na to biyaw. Inshallah kung makita nyo, hambuk bata bago kandilan, sahabat sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mus'ab bin Umair, bang ini pagkarukan, masyaallah, ambuk kakandilan, bata bago na kauna. Si Mus'ab bin Umair, hawala pa siya, nakasud pa agama Islam, wala pa si minuk, inka Islam, kapangatayan niya, hambuk, bata bago, handsome boy, bata bago, nakakananam, sin kasaddapan, sin amuin, karayawan sin dunya, hapagdaya, tanda sin pagdaya niya, pagdaya nila, bang waktu, lumaway na Mus'ab bin Umair Makkah, kaingatan long niya, Mus'ab bin Umair limaway ato. Asaw din hamot niya, sablin lana mahamot, sila rin maka-afford, sila rin makawisin lana mahamot yawon. Mus'ab bin Umair, kita unta bangunin, napadyato niya, unin na contribute niya. Mus'ab bin Umair, hawak tuman, simul siya pa agama Islam, siya inamuok, siya yung panagnan, missionary sin Islam, siya inamuok, dahil nga mga piyara, sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maghindo, sin agama Islam, payatrib, amuin bakas ngan sin Madina. Hawala pa nakapaghijra in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matu pa Madina, wala pa sina kapaglain pa Madina dengan Makkah, asal aun na hamuok dai mananawag tawag nagdakwa sin agama Islam ha Madina. Hamunay Mus'ab bin Umair. Ni Mus'ab bin Umair ini wayroon dengan mga kabayan, amoy kya silakan sin intiap-tiap bay ha Madina, kya silakan sin agama Islam, hawak to siya nagdaawa madto. Hakanda, hawak to man nagizra in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iwan si mga sahabat niya, biat to na sadya in kya patubo, pag-iman, Mus'ab bin Umair, ha mga tao Madina, asab, in mga tao Madina, in mga Ansar, in mga timawang pa mga muhajirin, amon mga tao Makkah, tiyawang nila in mga muhajirin, hakatan, kagaus-gausan nila, sambil long na di matong hamok riwayat, hamok sahabat dengan Ansar. Kaya pagtaymangon sila sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, long niya, ya kau taymangod ko, pi ikaw long niya mga kasawahan ko, talakan ko long niya, pangasawahan na long niya. Iwan, pi na,
Kawaan na law ning hangtunga si pangalta ko, asupaya law niya ang ko pangalta. Biadto in iman si mga sahabat, si mga tao mo, amoy tao Ansar, tao Madina. Biadto amoy paganusin Allah sa dalam Quran, walau kana bihim khasasa. Amoy tupot-tupot na sadya kanila, isungit nila kuman, ta sumawa idihil nila pa mga sila muhajirin. Biadto in iman, kaya patubo, biadto in panghindo, Hindu, sin Mus'ab bin Umair, hawala pa in agama Islam. Di matong Hamadina. Amoy in bunga niya, amating contribution niya. Hawet to na saddap. Kaya na naman, sin Mus'ab bin Umair, wala pa in agama Islam. Hawak tuman, bud Uhud. Nasyahid siya. Di matong nga riwayat. Abud Uhud, amon, pagbuno abud Uhud at to. Hawak tuman siya sa puton na. Banglaw niya, ingkakanalaw niya. Banglaw niya tabunan, inu niya, kakitaanin sikin niya. Mang sablaw na tabunan in sikin niya, kakitaan sablaw na inu niya. Biad to injimato. Wayroon niya piki, wayroon niya dia. In pangalta niya. Asumagawa, biad to yung kaya na naman si Mus'ab bin Umair. Biad to yung contribute niya, agama Islam. Mamura-murahan, may nangatok kato, upihan. Aong pa, yari pa, amo ka sa bata bago. Hawak to sin, amuin kissa ini. Yaw nasabot, aswatul buruj. Amoy mga sila pagnganan, ashabul ukhdud. Hinambuk hulam ini, diyan niya Syam, bata bago. Hinambuk bata bago ini. Mahawang kissa niya, sa in muhim, in mahal ka rin di. Ang akaw man yaon, ang pagnganan, Sultan Hayaman Zunnuwas. In bata bago ini, nakahati siya, sin panawid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sin pagtawid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawak tuman, asabin, Sultan yaon ni Zunnuwas, nagkiklaim siya Tuhan. Kanda hambuk man masa, di matung kanin suy-suy, sinaun hambuk. Bata bago, way na simumba kanya. Miyaling nga pagsumba kanya, piya tawag niya magtuy. Piya kaulaw niya bata bago. Isyulaw ng Tuhan mo, aun nakaulaw na Tuhan, malingkan, duhay ng kako. Launsin, bata bago ini, aun na ako Tuhan. Nabang mulaw niya, di iwin, in agama mo yan, in panawhid mo pa Allah subhanahu wa ta'ala, patayong tarakaw. Hadoon man, wayroon labinin, sin bata bago yaon, in agama Islam, in panawhid niya pa Allah subhanahu wa ta'ala, timukas siya, timindog siya doon na kasabundalan. Doon man, nadiyo ka ng Sultan. Laong niya tiyawag ni mga tindog na mga sundalo niya. Yakaw mga sundalo ko, yakaw mga tindog ko. In bata ini, dahan niyo patas bud. Pagkatuman niyo atas, simbud tuod, hulugan niyo siya. Asupaya, di niyo pa siya mahulog, asubuhan niyo. Pawinan niyo kanya, panawid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon man, yaso mo na si mga tindog niya. Di mo lang niya, iwin mo lang ni panawid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Laong si mata bago yan, di ko lang iwin. Nasong man siya hiulog, si mga tindog, sin Sultan, mga sundalo sin Sultan. Di mo siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma kfinihim bima syi'ta. Ya Allah, tawa nga ako lang niya. Hauno-uno ng kawayaan mo, wey. Hauno-uno daning kawayaan mo. Biat tuman nakadua siya pa Allah subhanahu wa ta'ala na jugjug in budyaon. Nahulog yung mga tindog, mga sundalo, siya rin na in nasalama, amoy nasave. Na, yung bata bago ini, bang pamuhon biyaon, bang kato, namig na siya, di na siya magbalik pa sultan, sabsin, si Buddha, puhingaon da siya, patayon da siya,
Sa nagbalik yung bata bago ni. Sabsin, aun siya mawaya risala, aun siya mawaya message, ipakita, ipanghindok, pa mga mano siya hawak ama sa ito. Long niya, ito na siya balik pa sultan. Ito lang niya, sundalo mo na niya tayo nakatahan. Nakimana sa duka yung sundalo yung sultan niya on. Long niya, ang mga sundalo niya, dahalong na yung bata, bago ini, bata ini, matupak itong laod. Bang dito nakamawag itong laod, hulukan siya long niya. Na doon man sila di itong laod na, di mo nga nagbalik niya sa bata bago ini. Allahumma kfinihim bima syi. Ya Allah, tawa nga ako, hauno-uno na yung daan kawayaan mo. At doon man pagduaan niya, nabalis kuat in bangka yakaran nila, buat malengkan, miyatay katan, inna sivda, amunin bata bago ini. Na nagbalik niya sab siya, kiyubla na sabihin sultan, na iyan na nabiyaon ni sultan. Yakaw sultan, di mo lang niya ako mapatay, buat malengkan, akaron mo yung kawayan ko. Biya din lang niya. Kawayan ko lang niya. Punon mo lang na yung kataan, sinmanong siya, di ako man na to. Hambok lukal. Ang pamo ako, yukot lang niya. Akwan, syajara. Atri. Iwan, panahon mo ako lang niya. Asa mo ka, before ko lang niya, before mo ako panahon. Suway lang niya, yanon mo. Bismillahi Rabbil Ulam. Ay bimana. Suway before mo ako mapana, maiyan mo yung kabdangan ito. Bismillah, tagnahan ko lang niya. Allah, Tuhan lang nasin, kulang. Yan niya syab. Bata bago. Doon man, di matong na yung adlaw ito. Napun ng kataan si Mano siya, hakaw man yaon. Pag doon man, nakyaw ko na siya, atas kahoy. Pagtira, pagpanalong niya, sin sultan, ang panapya, pakusukalaw na lang sin kwan ito, pakusukalaw ni pagyam mo sin, Bismillahi Rabbi Al-Ghulam. Pagpanalong na piya, kusugtudlaw na sin sultan, in pag kaptang niya sin, Bismillahi Rabbil Ghulam, ang pamyatay lang na tiyog na ulong niya, in bata yaw, nang pasyamyatay. Sa sumagawa, unoy na ng impact, pakauman, unin na pasampay, risala, sin bata bago yaon, sacrifice ng kabuhi niya, supaya, mapasampay yung panawhid. Asupaya kakitaan, sinkaw man yun, aun Tuhan, mas lawing kusog, dahil nga sultan yaon. Ingkatahan sin nakakita, ingkatahan sin nakamasa, halaw sin kaw man ito, simud sila papanawhid. Ampa, biwa sila sin sultan, bangka mulaw niya, dilaw niya, maling magbalik, di niya ko lang sumbahon, ibinin panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala, puhi mo ang tao kamulaw niya. Na di mawaya, sabi timindog, siminok na. In pag-ima ni panawid, papangatan sin mga mano sa iyo nakasaksi, kapag patay sin bata yaw. Nalawang sin sultan, tiyawan ni mga tindog niya. Lawang niya, pag inang kamulungag, malagko, amon pagtanong, dud. Butahin daw niyang bata, baka kayo, habawa niya. Ingkataan si mga mano siya, amo hindi mawaya ibin nila panawid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di sila mawaya sumumbak ako, tiluan yung palong lungag yan. Na doon man, ingkataan si mano siya, piyak tilo na kataan. Unin doon sa nila, nag-iman sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Miyamot man, lang si mga kauman ini, aman na birabbi gulam, birabbil gulam. Nag-iman kami lang niya. Patuhan, simbata bago ito. Doon man, piyak bulog na sadyay mga mano siya, amuin wayroon sila. Binini panawid pa Allah, piyak bulog siya si mga tindog sin sultan. Palam ukdo diyaon. Palam lungag, nagkakaong kayo niya laong. Miyawot man ang buhok babae. Nagdara siya. Amuin, bata,
baby biyan, na nagduwarwa siya lumakso. Sumagawa, hawak keto, dihilan idin, sinallahu subhanahu wa ta'ala, in bata yaon, in baby yaon, pawisarahon. Naon niya, ya umma, ya ina, isbiri fa innaki alal haqq. Pagsabar ka, ya ina ko, sabon na rin ikaw yan, doon na kasabon nalan. Way nagduwarwa, in baway yaon, limak sumatop palong, kayo, asab naman sin panindog niya, apang iman niya, pa Allah subhanahu wa ta'ala, hambuk bata bago ina ng sabab. Masya Allah. Inakapatay, inakauno ka na bujahal, duara bata bago, dua magtay mangod. Sila ini mga bata bago, suway na to upihan, amoy way nagpikil, sin kasusuwan, sin kalilimuan sin dunya, piyagganti nila. Way nila diarang, way nila piyagganti, in pag-iman nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawak to buno al-Qadisiyah, buno, amoin, ato si mga Muslim, in mga Persian, in mga Furs, in taod nila, lawi sila 280,000, duwang gatos kawalwan ngayon, in mga Muslim, doon na 10 to 20,000, hangpo, pakawaan ngayon. Inak na kura, kapag bunuan niya on, Sa'ad bin Abi Waqqas, radiyallahu an, hambuk gakandilan, governor. Hambuk siya governor, asumagawa, titaawa, in paglayo nila, amoy wayon sila baya kapag dunya. Hawak tuman, miyat tulong, naglawag kanya, sundalo ng Romans. Laon niya, haon na ng governor niyo. Amo na Sa'ad bin Abi Waqqas. Laon niya, laon niya. Kita niya yan Sa'ad bin Abi Waqqas. Amoy limilingkod sadya. Hambok, bangkat rin di carpet. Hambok na carpet biyan. Sudya ramang pamon tabiyan, biyang gato. Nakiublaan na ajaib. In sundalo yaon, Romans yaon. Sab, kita niya, in mga governor, in mga nakura sin Romans, yato sila taas silingkuran. Masadap yung parasahan nila, taas silingkuran. Kaso mga hambok governor kao. Sa yaon limilingkod, hambok, sudyara, ang pamon tabiyaon. Along niya lang sinasabi niya Waqqas, di ko lang niya makuha. Di takaw niya maputing. Sablong niya, di ako lang na makapagputing kay mo. Sablong niya, amura lang na inim pangalta ko. Kitaan niyo, hambuk governor, sa pangaltaan niya, kapag mimilikan niya, hambuk carpet da. Doon man, piyaraan niya na buk bata bago. Nag-negotiate. Hanakura si mga Persian, amo na Rostum. Piyaraan niya, Hirabi bin Amr, radiyallahu an. Kiyaulungan siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hambuk bata bago. Hamuin, pialop niya kan Rostum. Doon man, laway Rostum kanila. Uning kanyo sa mga tao Arab. Inkam yan tao ba? Inkay nga nila, hinangon lang niya. Magipat unta. Magipat hemar. Banglang niya, i-compare lang na in civilization nyo. Indarajat nyo lang niwan si mga Romans, iwan si mga Greeks, mas lawing bawa niyo. Uning kawayan nyo lang niya. Uning kanyo yan. Banging kawayan nyo lang niya, tamungon. Di lang ka mo lang sa laksa tamungon. Banglaw ning kawayan nyo lang, sin. Di lang ka mo lang sa laksa sin. Banglaw ning kawayan nyo lang, pagkaon, pakaunon ka mo lang niya. Sa uno in, Beita, Hirabi bin Amr, hambuk bata bago siya ni mga taymangod. Sa isog nila. Uningan niya. Hoon. Biat to sa in kami linukhrujal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Yari kami lang niya piyakwa di mo hasupaya lang niya mapakwa lang niya ingatan sin manusya dengan pagsyirik
pa Allah subhanahu wa ta'ala. Harap papagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hulmil adyan ila addil Islam. Dahil nga, kaanyayahan, sinkataan pag-agama. Harap lang niya, pagkaadilan, sinagama Islam. Wa min daikid dunya ila saadatid dunya wal akhirah. Dahil nga, amoy kasigpitan lang niya, sin dunya, harap pakasanyangan, sin dunya, iwang pag-akhirat. Amoy ito mga tayo mga insya ini, inisug niya, amuk da bata bago, asumagawa, diara nila in, kusog sinagama Islam. May ta sila ini, in mga sahabat, hanakauna ito, haman yung waktu, na-conquer nila yung dunya. Kasawag sin, in mga sifat nila ini, hawak tuman, aon buno, pakuha ni Khalid bin Walid, haway pa yung buno, aon mga piyara si mga Romans, amoy spy, de mga Arab, palamuron, pa mga Muslim, amoy piyaganakuran ni Khalid bin Walid. Kita mo lang niya, uning hihinang, sin mga Muslim yaon, na usman ito, kita sin spy yaon, in mga Muslim, in sifat nila, mura ini, si masambahaya nga tungadom, magpuasa adlaw, bangin anak nila, bangin anak sin kanakuraan nila, magdusa, atawa manakaw, uturan nila 5. Pia paragbos nila, in kaadilan, isyusyo na yung kanila, doon nakamataas in darajat, atawa mababa, kawas sa tawaway, dihilan, amuin, bang makadusa, bantangan sin syara. Warong pakpi, isyumaman, doon nakamataas, mababa, bang nakarusa, dilan punishment. Sila yung mga ipon, sila yung mga sahabat, mga ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, yusal indum, iwan adlaw nila pagtaatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan, tiutunay nila in kaadilan. Na hawak buno ito, diaog in mga Romans. Hawak tuman, minoy na in mga Romans, diaraog in mga nakapin sin buno. Yaso mo sila Hirakil. Hirakil ini, hintay mangon niya Theodore, na nabuno, abuno ito. Long niya, kadyudyanan kanyo long niya. Sukna kanyo long namang biyahon kato. May talong na kamo diyaog yan. Uno long niya. Matawod sila, kanyo tawa kami matawod. Nalong si mga sundalo mo nakapinyaon, na matawod kami ng kanila. Titiw sila. Asumakawa, ako nambok na mga maas, si Mambong. Long niya, in mga sila nilong niya, yasumunan lail. Yasumunan lail. Yukimunan lail. Wa yasumunan nahar. Wa yufuna bil ahdi. Wa ya'muruna bil ma'ruf. Wa yanhauna 'anil munkar. Wa yatanasafuna bainahum. In mga sila nilong niya, kana sila di mauglong niya, sab bangdong law niya, magtindukon nila isang bahay ang tahadjud. Banglaw niya adlaw, nagupwasa sila. Iwan law niya, tiyuto na nila yung janji nila. Iwan, nang daraak sila, hahinang marayaw. Iwan nang lalangin sila, hahinang mangi. Iwan, piyapaawong nila, yung kaadilan, hantara nila. Hamet to, yung sifat nila. Adil sila pag ginawaran nila. Kana sila diyaw. Yung kami lang niya, magzina sadya. Mag-inom madyala. Langon na mo'y manus ya, puminang sin, amoy marayaw. Daman lang na dako nang sila maginang mangi. Kanato lang niya, inahinang lang na sawab. Diyaw kami. Nalang Herakl, hoon, bungal kaw. Namat yung mga sifat, si mga bata bago na kauna. Adil sila. Maisog sila.
di nila ipagdang, ipagsambi, in pag-iman nila, haman yu untong sin pag kalimuan sin dunya. So inshallah subhanahu wa ta'ala, ang mga kissa na sabot ito, bangman mahinang ito, pangadyan kato, mahinang sila upihan, sin bata bago habiyaon, amuin bata bago nakalupa na, sin kawadiban nila, amuin nagjaruha ka na sadya, diha dunya, diha kaginlupaan, bang sadya piyaon sin bata bago, sin Muslim in kaadilan, biya sinambok, nakura nakauna. Hi Umar bin Abdul Aziz, hawak tuman siya way panag nakura, nahipo, in kaginlupaan, sin kaanyayahan, sin jaruhakaan, sa sumagawa, hawak tuman siya nakapag nakura, nahipo sa blong niya, sin kaadilan, in kaginlupaan, katanda sin kaadilan niya, sambil, inambok Yahudi, hawak tuman kita niya, intinggaw, kiyaw niya na, kimaon na kambing, laong niya pawaran niya, hando, nawapat lalong niya, nakura na to, i Umar bin Abdul Aziz. Maita, asawa laong niya, kiyaon na laong na sintinggaw, in kambing. Bang mo kitaon, sambil tinggaw, sambil hayop, diri lang supply, diri lang kaadilan, tutunayin kaadilan, sin Umar bin Abdul Aziz. Hawak to niya to, amasa niya, wayroon kaw kakitaan, mano siya, nangayo akid-kid, atawa beggars. Why? Iwan, in mga dayahan, maglag sila sin, kaungsula nila zakat, asawab sin, hawak to, hamasayat to, wayroon maghajat zakat. Wayroon mano siya, maghajat zakat. Maita, unin sawab sadya sin kaadilan, sin Umar bin Abdul Aziz. Labang sadya yung bata bago biyahon, in Muslim, nainang siya muna-muna, adil siya babaran niya, tindog ni 5 waktu sambahayang, wayron bukun mustahil, kato, mawalik, in masa nakauna. So inshallah subhanahu wa ta'ala, bulansangan ko, muna-muna yung ginahawaran ko. Laton matukan yung mga, kataw tayo mga oran, mga bata bago. Hitunay na tuin kawajiban sin kita, tuntumon sin kita, mang kami wala na lupalong Ibnul Qayyim, bangsad jalong niya, piatindog mulong niya, in agama Islam, doon na ginhawabaran mo, in sampuna agama Islam, ginhawabaran mo, hamawaya ka watawadi, tumindog in agama Islam, tumindog in agama Islam, hawa, sin pamaranan mo, ay bimana surroundings mo, hamon sama, tumindog in agama Islam, na muna-muna, chekon na to, in kakahinang na to, nagkutuyo kita niyo, mawaya, mamarintay na agama Islam, na sumamaray hati ko, wayroon pa na to napatindog, in sampuna agama Islam, di hagin hawabaran na to. So inshallah, na mura-murahan, in mga kissa, in mga suy-suy, in mga kakandilan, bata bago na kauna, bianakan Mus'ab bin Umair, Abdullah bin Hudhafa, Rabi' ibn Amr, mahinang sila to, uupihan sin kita, mga bata bago, amuin mahinang sila, model sin kita, kapag agama sin kita. Inshallah, mga kamaasan sin kami, hando, duyan nyo to, duhulin nyo yung mga kaanakan nyo, mangadji sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala, sawab, amurayaning, mahinang sawab, ikahalulay, sa in maksud tuod na to mangadji, manuntot ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala, amunain, maghalulay, sin mga larak, maghusay sin gumun, magubat sin sakit, mimikit di hagin hawaran sin kita, sawain agama Islam, shifaul lima fis sudur, ubat siya, sin pangatayan. In agama Islam, nagdara kahalulay, nagdara ubat, nagdara kahusayan, nawang in kita, di mayaw na in pagpanuntot ta ilmu, di mayaw in pagpatindog ta sin agama Islam, sampurna agama Islam hagin hawaran ta, inshallah subhanahu wa ta'ala, mahinanga to sabab, amuin,
ika patindog ta sin mustam sin daula Islamiyah haula sin kita. So inshallah yung program ini balikan namo na intended ng pasimbahasa pa mga sila bata bago. Pa mga bata bago di kakitaan yung mga kamasan sin kami, kakitaan yung bunga sin pagduhin niyo, sin pagduhol niyo, pa mga kaanakan niyo manuntut ilmo. Kasabab di kanuwan nyo sila mamistara sin agama kiyawa dengan Quran iwan sin sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amuray ni mga kamasan sin kami in mahinang sabab kalau naman murah-murahan in kamo mga kamasan sin kami mahinang nato in pagtuyo-tuyo sin kami mga kaanakan nyo pagpangadji pagparihala sin Quran iwan sin sunnah may nang naman ito sawab amuin long sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasangunan in mga kamasan kaadlaw akhirat si mahakutta crown in sahaya niya biya lawi pa nga bulan damlag in ilaw in sahaya niya may tato sila kapa mga sumo sila may ta kamilaw niya aun na nilaw niya mahakutta sinihinang na mulaw niya dunya kulang din ibadat na mo may nino sila nayanan na sila. Asawab, yanan siya si mga malaikat. Sabi ang long niya, sin pagduhol mo long niya, pagduhi mo, pagdihil mo long niya. Amuin pagnapaka mo, paanak mo, pakaanakan mo. Mga di, magparihala. Uno-uno hihalal sin Quran, hihalal sin anak mo. Uno-uno hiharam sin Quran, hiharam sin anak mo. Uno-uno hindiyakan sin Quran, hinang sin anak mo. Uno-uno yung piyanlangan sing Quran, liyayo ang sing anak mo. Asawab yan lang niya, biyaon lang niya, yan lang na yung price. Subhanallah, Masya Allah, mga kamasan sing kami. Kana suway-suway pa, suway tuon. Pagmuhut-muhutan si mga masin kami. Amuin papangadyon nila. Sin sampuna, sin agam, ilmo, agama. In mga sila, bata bago, mga kaanakan niyo. Mga bata bago, mag-concentrate ka mo, sin unong hinang niyo. Bang kamo yan lang yang nag-i-school, na pag-school kamo marayaw. Bang kamo yan na di ilmo. Yan ang mga kamarkas, mga marakids, na parayawan yung pagpanuntot niya ilmo. Bang kamo yan nag-uusaha-usaha, na parayaw yung pag-usahan niyo. Bang mayan, ayaw na to kalupahan. In maksud kapan nyari kita niyo sing Allah subhanahu wa ta'ala. Laong sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Wala kami long niya nagpapanjari bangsa jin iwan manusia kita niyo buat malengkan yung maksud illa liya'budun buat malengkan magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala in pag-school mo niyatayan ipag-school mo bangman kau hasup bangman bang kau makagraduate niya bangman kau makatuko makatawang haarama Islam in pag-usa-usaha mo, in pagpangadji mo, in kataan jinis, maparapahinang mo, amuin, wayroon piyanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sin sara, sin agama Islam, bangman yan, mahinang sabab, ikatuko mo, paagama Islam, ikatawang mo pa, agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. So inshallah, na di na kami magpahawa, dito na sadya, inshallah, panagnanin ni, inshallah pagbalikan na kakitaan niyo in mga kaanakan niyo mga kamasan ning kami di magbisara unahan niyo mag-anad-anad magbisara sin agama Islam amuin kiyawa dengan Quran iwan sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na mamaid kami muna-muna salamon namo in salamon ko hina kalasahan yan kawag kalau kimi kita iwan si mga kataw-tay manguran ko, iwan mga yan alawang bahay, iwan si mga anakon ko, iwan si tay mangud ko yan hula na mangman salamat kamo katan, kari hala kamo sing Allah subhanahu wa ta'ala, iwan na magsalang sukul, mga kaguruan sing kami, muna-muna, kay katawan Zakaria Muhammad, kari hala kau sing Allah subhanahu wa ta'ala, nagdil opportunity, programa na to ini, among pagtawon, Sautus Shabab, iban na kan Tuan Muhaimin, mudirsin kami,
iwan si mga kaanakan niya, kan Tuan Salman, iwan kan Tuan Tabs, na salam doa doon kanyo, kalau yang kamu simisib sin TV cable niyo, na pamang kaguruhan din kami, doon na mahad moro, doon na mahad sunnah, marka jadya, na murah-murahan, na piari hala kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala, na kalagyan kamu, sin agama, magsukul kanyo, panghinduin niyo, kamu mga bata bago, sin ilmo, sin Islam. Na pamanga sila kamuliran, na magtuyo kita niyo, supaya madawhad na to, iniangan-angan na to. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Pamanga sila bata MSA, doon na bata Wimso, inshallah, salam doa, masuk na ito magbalik. Ang nasa class na to, na salam doa kanyo, iwan pa mga Yuzi, Adso, inshallah, iwan pa mga kaywanan na MSA, na salam doa kanyo. Iwan mga ako nag-text ka ako na mga kataw tayo manguran na mo doon na sog, mga bata bago mga MSA to, MSA sog, na salam doa doon kanyo. Inshallah makabak-bak kita niyo magbalik. Ang man kaya dahil sin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy makabak-bak kita niyo doon na makakaon kami at tawa kami mga kari maripasambuanga. Iwan mga kataw tayo manguran, namikyan doon na basilan. Inshallah bangman biya kapag balik-balikan yung mga hafla na to eto, inshallah, iwan mga kataw tayo mga oran, samahon na muna wa, doon na hawunggaw, inshallah, mga kandilan doon na hawunggaw, na salam doa doon kanyo, pangmayan, piag barakat sin Allah subhanahu wa ta'ala, in pagtuyo-tuyo na to, in pag tuyo-tuyo na to, hinang marayaw, iwan, tiyawfikan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon na hidayat niya. Amma ba'ad, na mamaid kami, inshallah subhanahu wa ta'ala, stay tuned lang simbahasa, balik hamis mahapon to, na na sa bata bago, kaanakan nyo rin di, mamisara, inshallah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many youth think that the only way to benefit Islam is through academic, or the only way that I can do something is become a superstar guy and go to Azhar or go to Medina or go to